Argolicam Pyrrhus victor pervadit in arcem, et victam vinci vix potuisse putat. Aspicit hunc laudis stimulata cupidine virgo, victor affectat vincere victa suum. Nec mora praecipitans tecti de culmine saxum invictum sternit femina victa ducem. Infelix, alio poteras occumbere fato, et non feminea procubuisse manu. Nunc scio cur Pyrrho virtus Romana pepercit, auferat ut forte in morsine laude ducem. Hoc tamen infelix miseram solabere cladem, quod forte imbelli morte imitaris avum. Semivirae Acidem Paris olim stravit Achillem, stratus feminea nunc adis ipse manu.